Iawn. Croeso i'r ail fideo. Ar y fideo yma fyddwn ni yn dangos i chi sut i wneud drops, fel ydych chi'n newydd gweld Sean o fi yn wneud rwan. So, yn dilyn o'r fideo cyntaf, lle nathon ni wneud y manual, sef o'r un codi'r olwyn blaen mlaen, bydd hwn wan yn gam nesaf i chi wneud hyn. Gewch chi ymarfer hyn jyst ar pafin adre, neu rhywbeth ar y lôn, jyst yn angen iddo fod yn rhywbeth mawr. Mae drops fel hwn yn seis canolig, sy'n ni'n deud, ond mae rhai llai gael, wrth gwrs mae rhai lot mwy na dwi'n gallu wneud. Felly, a i jyst fyny fyna'n sydyn, a na i ddangos chi beth yn ei wneud. Felly, fel ydych chi'n gweld, os dwi yn cymryd y drop yma heb wneud dim byd, mae'n olwyn blaen ni yn mynd lawr, a beth sy'n dueddol o ddigwydd, ydych chi wedyn yn catapultio dros yr olwyn blaen ac yn dod off y beic. Yeah? Felly, i stopio'n arach digwydd, da ni eisiau codi'r olwyn blaen, fel bod yr olwyn blaen a'r olwyn cefn yn glanio gyda'i gilydd ar y darn ar ôl y drop. Okay? Da ni ddim eisiau pwysau'r corff i fynd mlaen, a wedyn bod ni'n mynd dros yr handlebars. A da ni hefyd, os y hon chydig bach yn uwch, da ni ddim eisiau'r bottom bracket yma yn taro'r llawr wrth bod ni'n rowlio fo'r i araf. Dwi'n def Sean lawr rwan a wneud manual drosto fo, i chi gael syniad o beth da ni'n sôn. Sylwi, wrth bod Sean yn cyrraedd yr dibyn fel petai, nath o'n neud y manual fel nath o'n neud y wers gyntaf. So os da chi'n cofio, siop yna, oedd i ben ôl yn mynd lawr, nôl dros y olwyn gefn, breichen syth a dda'r olwyn blaen yn dod fyny. Ac wrth bod e'n dod bant ac i ffwrdd o hwnna, oedd y ddwy olwyn yn glanio efo'i gilydd ac oedd e mewn lle da i gario ymlaen i'r eiddo. A cwpl o bethau chi beidio wneud ar un o'r rhain. Yn gyntaf, peidiwch â sbïo reit o dan lle mae drop-off. Os ydych chi'n sbïo lle ydych chi'n glanio, neu lle ydych chi'n misio glanio, dweud y gwir, ac pwysau chi'n dod nôl mlaen ar y beic a chi'n fwy tebygol o mynd dros yr handlebars.